Окрем Свиднїку, од 26. по 29. май ше планую обисц и места Кошице и Прешов, цо єдинствена нагода и награда за младих од 18 по 30 роки, котри на даяки способ активни у рускей заєднїци, а тиж так су уписани до окремного виберанкового списку за руску националну меншину. З оглядом же ми маме скромни финансийни средства, ми ше одлучели за таки єден пилот проєкт, дзе будземе водзиц осем млади особи, хтори ше у прешлих даскельох рокох наисце указали у велїх активносцох, хтори облапяю од даякого активизму, волонтеризму, по шпиванє, рецитованє, орґанизациї даяких змистох за младих, литературни вечари. Укупно финансира вежнє дас кус вецей од половки драгових, то єст трошкох за цалу екскурзию. Цо то подрозумює? То подрозумює драгово трошки, значи за превозку и за костиранє. На учашнїкох остава же би плацели змесценє и тродньову уходнїцу на фестивал, котру ми уж обезпечели по тей, як да повем, предпродайней цени, гей. Так же то вкупно коло, вежнїме, 3000 динари, то якишик пенєж котри учашнїки муша сами одвоїц же би пришли зоз нами на тото интересантне путованє. За драгу ше мож приявиц по 19. април прейґ линку котри видзице на екрану, а додатни информациї можеце достац од Сашу Сабадоша и Сонї Гудак. З вибранима учашнїками роботне цело за младеж будзе контактовац 8. мая.